Ass dat esou langweileg, déi ganz Vakanz nëmme Gromper schielen. Ech géif léiwer mat dem Tom a mam Pit an der Baach spillen. Sonja, nu knout der net! Oh Mamm, ech wëllt eisen Hotel, dee stéing um Mound. Dann hätt ech wéinstens meng Rou. Mee d'Leit kommen ower gäre bei iech an d'Vakanz, Sonja. C'est ça, Madame Rosalie, a vun iwwerall aus der Welt. Dir, dir kommt elo scho fir d'Véiert, net iert? Ah jo, an dann huet emol den Här Professer. De Putti Bierebam! Gitt mer ewech! Wann ech dee gesinn, da muss ech laachen. Sonja, schumm dech! Géi! Wann ee vu mueres bis owes mat engem Netz doruechter hopst fir Päiperleken ze fänken, ma dann huet een se dach net méi all. Nee, wat en Hotel, deen Hotel! Also wierklech, hei hunn se sech déi richteg Wiss erausgesicht, den Tom an de Pit, fir mat hirem Zelt ze campéieren, well hei am Margréideches Hotel, do lafe vill Gelungener zesummen. Kuck nëmmen, elo schläicht de Putti Bierebam scho nees hannert engem Kiewerlek dohier. Et voilà! An do sinn se jo och, den Emil a säi Madeleine aus der Stad. Aha, d'Famill Peffermeyer. Bonjour, hei wiere mer nees, Madame Schmidtchen. Dajee, Emil, maach virun, du Trentler do! Aartlech gesinn se aus, déi zwee do. So, Pit, freet een sech blouss, wat dee Monsieur do um Bockel schleeft. Ma eng Harmonika, dat gesäit dach e Blannen. Eng Harmonika fir an d'Vakanz? Droleg! An der Däiwelsbuerg uewen um Bierg. Maja, lo kënnt der muer nees mat eisem Monni Jempi dorop spadséiere goen, Madame Peffermeyer. Oh, ech kënnt se un engem Stéck bewonneren. Den Emil och. Gelu, Dajee, kuck e wéineg méi zefridden dran. Duerfir hunn ech iech och Zëmmer 11 reservéiert. Vun do aus gesitt der riicht op deen alen Tuerm. Oh, villmools merci, Madame Schmidtchen. Dajee, Emil, da komm a stéi net esou dreepseg do. Pit, Pit, do kënnt jo och de Monni Jempi. Wéi huet der dann hënt am Zelt geschlof, Jongen? Super! Dat gleewen ech! Du hues dech gutt breet gemaach an ech louch hallef dobaussen. Maja, sot, An d'Däiwelsbuerg? Huet déi net ze vill geblëtzt? Wisou? Ma an der leschter Zäit gëtt se nees lieweg. Wat geleeft? Kanounen, Damp a Pistoulepolfer. Gitt der nees ärer Raibergeschichten zum Beschten, Madame Schmidtchen? Dach, Jempi, et liicht nuets do uewen. Hei, oh, d'Hingerhaut geet mer aus, wann ech nëmmen drun denken. D'Liicht op der Däiwelsbuerg, oh, wéi onheemlech! Dann hal mol de Bak, Tom. Gleeft net drun, dem Sonja seng Mamm, déi spënnt. Ech hu se nach hënt gesinn. Ween? D'Männercher? Neen, d'Luucht. Se steet riets niewent dem Tuerm, op där agefalener Mauer. Hei, Pit, Pit, ech mengen, den Owend schläiche mer dohin. Du wiers grad dee Richtegen. Jee, jee, jee. Hei, do kënnt jo grad den Här Professer Bierebam aus dem Gestreis gekrabbelt. Da frot deen emol, ob et nuets op der Buerg liicht. Kanounendamp a Pistoulepolfer, dee laacht iech aus! Oh, da soll e sech den Owend emol op d'Fënster leen, da vergeet him d'Laachen. An nach spéit owes sëtzen déi zwee Borschte virun hirem Zelt Schwaarze Péiter ze spillen, well éierlech gesot, elo scho schlofe goen, neen, duerfir si se vill ze vill opgereegt. Ei, op enger Buerg no Gold wullen, dat wier menges. Lauschter léiwer dem Peffermeyer senger Harmonika no, aplaz ze spintiséieren. Mee Pit, all Buerg huet dach säi Goldkeller. Du bass e Fuebelkréimer. Spill elo, 't ass un dir. Jo, do huet eppes gerabbelt. Wou? An der Scheier. Gewëss. Du bass e Fuebelkréimer, sot ech der. Do, nees emol. Tatsächlech, do brennt eng Luucht. Mä ech sot et jo. Pit, 't misst ee mol luusse goen. Mir si jo zu zwee. Waart, da looss méi awer vir, ech si méi staark. Nee, duck dech! E kënnt! Pit, 't ass de Putti Birebam! Ech flippen aus! A wat dreift deen dann hei ëm dës Zäit? Komm, komm, lo gi mer d'Scheier duerchwullen! Oh Jong, dat ass déi Saach! Pah, wat e Kreemchen! Iwwerall déi verdäiwelt Spawecken! Also, so ee mir, wat e verstënnege Mënsch hei siche geet! Pit, Pit, liicht mer mol an dësen Eck, huerteg! Hei, kuck emol, a wat sees de dann do? Eng hongreg Fatz Pabeier. So, lauschter mol, dat ass e Plang! E Plang? Weis mol hier. Ah nee, Fils, ech hat e fonnt. An ech hu geliicht. Also komm, komm. Dann zerknautert en alt net ze vill, en ass ural. Wierklech? E Plang vun der Däiwelsbuerg! Tom, pak dech! Du erwächs jo de ganzen Hotel! Mee keng Angscht, d'Sonja huet scho verstan. Et mécht seng Fënster op, klotert iwwer d'Blummestäck a rëtscht, jitz, um Kullang laangscht d'Mauer erof. Oh, déi domm Dreckskiwwelen! 't ass iewer och steckdäister. Hopp, hannerwands, déi al Peffermeiesch! A wat der Däiwel ass blouss dohinne lass? Ech mengen, et muss mol Holz op iech getässelt gi, wéi? Ma datt dir Fraleit awer och ni kënnt riicht op den zwee Féiss ukommen! Op d'Héinert hänkt an! Mee Streidereien ewéi déi hei si ni fir laang, a gläich drop stadéieren se allen 3 mat den Täscheluuchten de Plang vun der Däiwelsbuerg. Den Tuerm, d'Kelleren. Immens! Wa mer deenen aneren dat doten an der Schoul erzielen. So, a firwat ass dann dat Kräiz hei gemoolt? E Kräiz? Wou? Ma do, ënner der Trap. Dat ass vläicht d'Këscht mam Gold. Oh, du an däi Gold! Kaf der e Goldfësch, setz en an e puer Bidden an da bass de roueg. Ah, Mëtternuecht. Ah! Oh mei, a wat ass dann dat do? Nu fänk du och nach un ze pinschen. 't ass net schlëmm, 't war d'Madame Rosalie. Se luusst hannert de Fënsterlueden. Tom! Pit! Kuckt! D'Buerg! D'Buerg! Jo, wat ass da mat hir? Si, si gëtt lieweg! Zéi dech emol! Tatsächlech, et liicht do uewen! Wéi an enger Gruselgeschicht! Ech gi geckeg! Am alen Tuerm brennt eng Luucht! So, Sonja, dann hat deng Mamm se awer net gesinn. Wien? D'Männercher! Vollek! Muer gi mer op d'Däiwelsbuerg erop! Jo! Genial! Dat gëtt déi Vakanz! A wéi géif de Jempi do soen? Kanounendamp! A Pistoulepolver! Daags drop schéngt d'Sonn iwwer Bierg an Dall an d'Däiwelsbuerg kritt décke Besuch. Neen, net nëmmen ons 3 Kollege kloteren hei uewen erëm, mee och d'Peffermeieren. Hei, kuck, den Emil wëllt grad eng Foto vu sengem Madeleine maachen. Dajee, ass et da bal! Ma du wackels un engem Stéck. Ma kee Wonner, ech stinn an engem Putz Brennesselen. Da pass op, laach schéin, ech ziele bis 3, Eent, Emil! zwee. Emil, e Lach! Ech rëtschen! Wat? Hei, reech mer d'Hand, ech zéien dech eraus. Oh, hopp! Oh nee, wéi déif! Oh, hopp! Do! An elo ass déi mer och nach hannen opgerass! Wat? Ma meng Box! Oh, Emilchen, komm mer gi léiwer nees an den Hotel an da bekucke mer d'Däiwelsbuerg vun ënnen. D'Famill Peffermeyer! Déi doen zwee si wierklech hir Sue wäert! Pit! A wou stees de dann elo nees? Hei hannert der Mauer! Oh du Knécheler! Da kuck emol wat ech fonnt hunn! Eng Lanter! Eng Lanter? Weis hier! 't ass sécher déi vun nuets! Kloer, soss stéing se jo net do! An hei, hei leien och d'Fickspéin, kuck! Dann huet de Kärel hei vun der Mauer aus an d'Duerf erofgeliicht. Mee ech fro mech blouss firwat? Ha! Där Dommer nach! Mee komm, mir studéieren elo mol dem Bierebam säi Plang. Also do ass den Tuerm, riets ass deen décke Fiels, lénks déi 3 Träppleken. An hei ass e Krop. Wou? Ma hei, tëscht der Peffermeiesch hire Brennesselen. Dass du awer erëm alles fir d'éischt fanne muss. Gëss de Queesch? So, an hei stécht jo nach esou e Krop an deem Steen. An nach een! Sécher ass et eng Leeder vun deem ale Buerghär. A wou der Däiwel féiert déi eis hin? Da waart emol, Meedchen. Hei, e Lach! Do hong dem Emil säi Madeleine jo lo éinescht mat de Flilleken dran ze struewelen. Maach lo keng faul Witzen, ech si vill ze vill opgereegt. Sonja, liicht mer mol. So, do ass jo e Keller! Tatsächlech, e richtege Buergkeller. An iwwerall si Kreep un der Mauer. Bis ënnen hin. Brrr, wat dat vun ënnen erop mippst. Dann zéi déi Nues ewech a looss mech mol bäi. Hee, wouhin, Tom? Ech klammen als éischten erof. Allez, dat ass dach Wurscht. Neen, well een, deen de Ball net riicht ka schéissen, dee kann och net verstänneg klammen. Tom! Hujee, a fort ass en. Sot déi et net, en huet ebe kromm Féiss. Mee ee Gléck, Den Tom krut sech iwwert dem Falen un enger Bamwuerzel unzepaken, a wéi d'Sonja an de Pit och ënne woren, hat en sech séier vun sengem Schreck erholl. Well wien huet net schonn eemol dovu gedreemt, mat Täscheluuchten an engem ale Buergkeller erëmzespionéieren? Bäh, wéi muffeg! A stackdäischter ass et, däischter wéi an engem Sak. Néierens eng Liicht, net emol e Lach. Richteg onheemlech. An iwwerall drëpst Waasser vun de Maueren. Waart emol, do misst der iergend e Wee méi no hanne féieren. A wann et och nëmmen e schmuele Schloff wier. Jo, Pit, Pit, hei am Eck geet et weider. Da béck dech ower, well et gëtt al niddereg. Mee so, bleif emol stoen, hei ass jo schonn ee gaangen. Kuck emol seng Trëtt am Bulli. Fousspueren, tatsächlech! An hei zwee Zigarettestëmp. Dann hu sech der also nach anerer heihinner verlaf. Pit, kuck emol, dohanne steet eppes, hannert deem Koup Steng. Mee so, dat, dat ass jo eng Këscht! Fantastesch! Ural gesäit se aus, vermuuscht a verrascht. Kee Wonner, Wivill Joerhonnerte steet déi schonn hei? A verdäiwelt schwéier ass se och! Mee wat soll da blouss drastiechen? Bestëmmt Gold, Sonja! Gold? Schwätz dach kee Blech, Tom! Ech sot jo, du bass e Fuebelkréimer! Weess de, Pit, méiglech wier et schonn! Um Bierebam sengem gescheite Plang ass hei nämlech dat Kräiz agezeechent. Allez, komm, lo brieche mer d'Këscht op an da gesi mer, ween alt erëm Recht huet. Waart, hei hu mer dat richtegt Handwierksgeschier. Mat eise Staange kritt een alles op. Oh, ech si gespaant ewéi en ale Präbbeli. An ech eréischt. Wat mengs de? Héier, héier, lo fiert se gläich auserneen. Zéi dech léiwer ewech, Sonja. A quëtsch du der d'Patten net iwwerem Schnëssel. Gold! Wat hat ech der gesot, Pit? Gold vun der Däiwelsbuerg! An du nenns mech e Fuebelkréimer! Struppevoll bis uewen hin! Oh Männer, ech gi saus! Déi doheem, déi wäerten An a Mond opräissen, wa se dovunner héieren. Ha! Dee staarke Gust, dee kritt bestëmmt eppes u sech. Fir d'éischt eng Buerg, déi nuets liicht, an dann dat elei. Jo, Pit, d'Luucht, déi steet nach uewen op der Mauer. Dat ass wouer. Claude, huet dech erop an da verstopps de se. An een, zwee, dräi, schonn ass den Tom iwwer d'Kreep eropgeklotert, well et wier jo eemol ze vill domm, wann nach iergend een déi Lanter entdecke géif. Mee. A wat heescht dat do? Wou ass déi Lanter hin? Mee hei stong se dach, op dësem Steen! Ooh, ooh, ass een hei? Droleg déi do! Den Tom sicht verzweifelt iwwerall. En dréckt esouguer déi al hëlzen Dier op a geet an de Fiels era luussen. Mee hei, a wie kënnt hannert dem Tuerm erausgeschlach? Da waart, Fissi! De Putti Birebam, den Här Professer. E kuckt no riets an no lénks a pou! späert en den Tom an de Fiels an. Nee Sonja, wat eng Vakanz, do fiers de klaak ewech. A wat soll blouss déi nächst Nuecht passéieren? Hei, ech freeë mech elo schonns. Ech halen op jidde Fall meng Schong u fir ze schlofen, datt ech méi séier hei uewe si wann d'Buerg liicht. So, a wou bleift dee Kärel sou laang? Maja, Tom? Tom? Keng Äntwert. Droleg. Solle mer net léiwer no em kucke goen? Jo, komm, dee wäert sécher nees mat senge kromme Féiss iergendzwousch erofgetrollt sinn. An och si zwee klammen erëm aus deem däischtere Buergkeller eraus, kucken an alle Schlëff an Ecken, mee neen, den Tom weist sech net. Lauschter, Pit, do huet eppes gerubbelt, dohanne bei der Trap, mengen ech. Du mengs ze vill. Do, héier! So, villäicht ass et ee vun hinnen, déi. Pscht! Da blär dach net sou haart! Pit! Sonja! Do sëtzt en, hanner deene Brieder. Maacht op, et huet ee mech agespaart! A wien dann? Do frees de mech vill, ech hu just héieren d'Dier kraachen. Schrecklech! Nann, déi Flitt, déi ass awer och richteg zou. Waart, ech hëllefen drécken, zu zwee geet et vläicht. Neen, et huet kee Wäert, si wackelt mol net. Kee Wonner, mat deem sengem wäisse Kéis an den Äerm. Tom, lauschter emol, mir lafe séier erof de Jempi ruffen, well eleng packe mer et jo dach net. De Jempi? Oh jo, deen huet Muskelen. Dann düst der schonn an trentelt net. Keng Angscht, mir si schonn um Wee! Majo, da maachen ech mech dann elo op de Wee, Madame Schmidtchen. An der Rei, Jempi. A vergiesst net de Bonjour fir se matzehuelen. Keng Angscht, Rosalie, en ass scho mat agepaakt. Allez, bis d'nächst Woch dann. Aha, an den Här Peffermeyer mécht schonn erëm Musek. Tjo, dat kann en och besser wéi op der Däiwelsbuerg erëmzeklammen. Ech kann net méi, Pit! Da denk un den Tom, wéi deen sou afeg do uewe sëtzt. Ech sinn dätsch, du renns mer ze séier. He, Jempi! Jempi! Do, ze spéit! Ha, fort ass en! Gesäis de, kënns du endlech lafen, dann hätte mer nach erwëscht. Ah, dass déi ongezillte Kanner awer ëmmer sou en Zodi schloe mussen. Ma mir sinn hanner dem Jempi hier, Madame Peffermeyer. Ho, deen ass op Paräis bei säi Brudder. An lo maacht der iech hei aus dem Stëbs, verstan? Da, a wéi kréie mir elo den Tom eraus? Hei, dohanne krabbelt nees de Putti-Bierebam. Ma bis een dee vläicht froen. Du spënns jo. Här Bierebam, Telefon fir Iech, 't ass d'Polizei! Hutt der dat do elo héieren? De Päiperleksprofesser gëtt vun der Police gesicht. Se woussten et jo, d'Sonja, den Tom an de Pit, dass iergendeppes net an der Rei mat em wier. De Bierebam, de Putti Pittchen, deen huelen se elo mam Schlawittchen. Mee waart emol, dir zwee, dir wäert iech elo nach al wonneren. Fort, e kënnt! He, dir do, kommt emol viv zeréck! Sot, pst, wësst dir iwwerhaapt, wien ech sinn? Mäin Numm ass guer net, pst, Bierebam, mee, pst, pst, Dupont, Dupont heeschen ech, Robert Dupont, pst, an ech sinn Geheimagent bei der, pst, pst, Police. Wat? Geheimpolizist? An do hate mir geduecht. Ja, esou kann een sech emol ieren, gell Sonja? An da schläicht ee jo ower och net duerch d'Gesträiss, fir nëmme Kiewerleken a Pimpampelen ze fänken, wéi? Oh mei nee, mee dat maachen ech, fir iwwerall alles ze gesinn an ze héieren, ouni, pst, datt et engem opfält, well, pst, dank uecht, an der leschter Zäit soll eng Gaunerekipp hei am Duerf erëmgeeschteren. Oh, Gangsteren! Ooh! Sonja, pst! Si haten d'Däiwelsbuerg an der Nues, mee ech froe mech blouss firwat. So, Pit, D'Këscht mam Gold. Ja, D'Leit am Duerf erziele vill, mee bis haut huet nach kee Mënsch de Wee bis an de Buergkeller fonnt. Hahaha, da ware mir eben déi éischt do ënnen. Pardon? Voilà! Merci awer fir Äre Plang, Här Dupont, en huet eis vill gehollef. Mäi Plang? Do ass e jo, dat ass jo. Mir hunn e gëschter Owend an der Scheier fonnt. Mä wat heescht hei mir? Den Tom an ech. Also. An dir, dir wort wierklech an den, an de Kellere vun der Däiwelsbuerg? Ha jo! Esou vill Gold hunn ech nach ni op engem Koup beienee gesinn. Eng Këscht, ha, mäi léiwe Mann, schwéier wéi Bläi an se wackelt net vun der Plaz. Jëft, jëft, dann huet déi Band, pst, et haut den Owend nees eng Kéier, pst, op d'Gold ofgesinn. Haut den Owend? Wéi et schéngt, pst, dofir krut ech elo grad telefonéiert. Also braucht der iech einfach nëmmen do uewen ze verstoppen an op se ze waarden. Oh neen, sou liicht ginn déi net an d'Fal. Si verschwannen am léifsten, pst, duerch geheim Weeër ënnert dem Buedem. Duerch ënnerierdesch Gäng? Pit, hues de dat matkritt? War och schonn deemools op dem Schlass Fonkelsbierg esou. Mir souzen uewen op dem Tuerm an si, si si mat de Milliounen ënnen duerch de Keller ugedréckt. Sot, Här Dupont, huet eis Däiwelsbuerg dann och esou e Geheimgank? A wou geet en hin? Dass een déi Kärele ka mat der Box huelen, wa se erauskommen. Egal wéi, pst, een hunn ech scho sécher. Jo? A ween ass et dann? Ech weess et och net. E goung mer sou onheemlech op der Buerg doruechter schnëffelen. Sécher, well ech em seng, well ech em seng Lanter verstoppt hat. An dunn, pst, hunn ech en an engem Fiels agespaart. Wéi? An dem Fiels? Ma Här Dupont, dat ass dach den Tom! Den Tom? Jo, eise Kolleg! Hei, a wat ass dann elo op eemol an der Scheier lass? Heebotten an Holz a Bitercher trëllen duerchernaner. A wie kënnt dertëscht erausgekroch? Tom! Du! A sou, hei sinn ech also. Mee, mee du, du souz dach elo grad nach do uewen am Fiels. Majo, mee 't hat net laang gedauert, do hat ech eng Faldier am Buedem fonnt. Eng Faldier? Eenzock sinn ech derduerch gekroch an ech koum an en däischtere Gank. Wéi onheemlech! Da gëff dech dach emol! Lues hunn ech mech duerch d'Gestengs weidergetaascht, et goung déi biergof an op eemol wor de Wee mat Brieder zou. Ech hunn d'Holz ausernee gerappt a wou souz ech? Hei an der Scheier! Här Dupont, dat ass dee geheime Gank, dee mer sichen. Ah, bravo, Tom, bravo. Wéi, Här Dupont? Geheime Gank? Mee wat soll dat do alles? Komm, Mir mussen der nach villes erzielen. An den Owend, pst, soubal et vun der Buerg erof liicht, dann, da lauere mir hei, pst, bis d'Banditten mat dem Gold aus der Scheier erausgeschlach kommen, an dann, da waarden se mol eppes gesinn. Owes spéit sëtzt den Här Dupont mat de Bouwen ongedëlleg an der Heck ze laueren, an esoubal am Margréideches Hotel all Luuchten aus sinn, gëtt d'Sonja erbäigepaff, well elo ass et gläich esou wäit, wou der Kaz de Schwanz ausgeet. Ah, voilà, pst, Punkt Mëtternuecht. Mee d'Däiwelsbuerg bleift roueg, Här Dupont. Gëschter ëm dës Zäit huet se scho geliicht. Da gedëlleg dech dach emol. Héier, eis Gaardendier. An hopp, pst, d'Täscheluten aus. Ah, Sonja, do schläicht een duerch är Wiss. Mee wee soll dat dann nëmme sinn? Hei, kuckt, pst, lo klëmmt en op de Kiischtebam erop. Jesus, neen! An eis Leeder ass der uraal an hallef verfault, ma déi Fiederklak ass décker. Sonja! Do, ech sot et jo! Elo läit en nees hei ënnen. Kanounendamp a Pistoulepolfer! Wat gelift? Pst, wat knoutert en do? Kanounendamp a Pistoulepolfer? Mee dat kenne mer dach! Tom, 't ass de Jempi! De Jempi? An do hat ech gemengt,. Dee wier op Paräis. Du mengs eben ze vill, ech sot der et jo schonn. Hei, hei, kuck, a wat mécht en dann elo? Psst, e liicht d'Buerg erop. Verréckt! Eemol, zweemol. Här Dupont, kuckt, an d'Däiwelsbuerg ass och erwächt. Tatsächlech, d'Lanter liicht nees beim alen Tuerm. Voilà, voilà, dat ass, psst, dat ass hiert Zeechen. Lo wëssen déi do uewen, datt hei ënnen een op se waart, wa se mat dem, psst, mat dem Gold duerch de, psst, Geheimgang kommen. Ma déi Iddi ass jo nawell guer net sou domm. Nëmme schued, dass se net vun dir ass, gell Lou? Tozert! Duckt iech, e kënnt nees zréck! Aha, da passt op, psst, lo plécke mer eis en. Oh, hopp! Ma da komm, da komm, mäi Männchen! Bierebal! Du op! Wat soll dat do? Bléise Patten da wuel ewech, du Päiperlekspatti do! Hey, lues, Monni! Wat? An dir 3 och nach hei? Ah jo, an du wäers dech wonnere, Jempi, well éischtens heescht den Här Bierebam Dupont. An zweetens ass de Päiperlekspatti ee vun der Police. Hä? Ee, ee vun der Police? Kanounen, Damp a Pistoulepolver! A wat der Däiwel ass blouss hei lass? Wann d'Madame Peffermeyer ower elo net erwächt ass, da friessen ech e Biesem! Wat? Jempi, du? Ma jo, Mamm, 't ass ee vun deenen, déi den Owend d'Gold vun der Däiwelsbuerg klauen. Mon Dieu, neen! Oh, wéi schrecklech! Oh, Madame Rosalie, gitt mer séier eng vun Ären Häerzpëllen! Tja, wa mer elo nach gutt wéissten, wiem de Jempi op d'Buerg eropgeliicht huet. Mee dee verréit keen. An esou sëtzen se eben ongedëlleg virun der Scheier ze waarden, dass sech eppes aus dem Geheimgank weise soll. Här Dupont, Pitt, lauschtert, dobannen! Oh, si sinn do! Oh, ech ziddere vun Opreegung! Dat ass jo dee rengste Krimi, Madame Schmidtchen! Allez hopp, alles an d'Gestreis! Eeh, wéi pickeg! Oh, Mamm, wat eng Vakanz! Psst, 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 psst! Mee a wie kënnt dann do aus der Scheier eraus? Psst! D'Famill Peffermeyer! Do soll der Däiwel en Af ginn. Den Emil an d'Madeleine. A séier nach eng Häerzpëll, Rosalie! Oh, tëft, Emil, dee Wee wor zimlech onkamoud. An d'Këscht verdäiwelt schwéier. So, wou stécht de Jempi nëmmen? En huet eis dach geliicht. Hannert dem Holzkoup géif en op eis waarden, sot en zu mir. Jo, 't réiert sech ower näischt. Komm, Madeleine, komm, mir bewonneren nach eng Kéier eis Goldstécker. Emil, nee! Kiselsteng! Jempi! Jempi! Hopp! Da kommt Dir, Här Peffermeyer, dann ass d'Rei elo un Iech. Mä elo lauschtert emol, loosst Dir mech wuel lass, Dir! Onerhéiert! Ma da bäiss de dach einfach, Emil! 't ass ze spéit, Dir Herrschaften, den Här Dupont ass ee vun der Polizei! Wat? D'Polizei? Oh jee! Madeleine, eist Spill ass aus. Kuck, si hunn de Jempi och. Jo, Madame Schmidtchen, a wou ass dann elo d'Gold vun der Däiwelsbuerg? Maja, komesch! Keng Angscht, dir Dammen, pst, soubal et den Owend däischter gouf, pst, hunn ech d'Gold mat mengen 3 Kollegen elei a mäin Auto getässelt. Haha, ee Gléck! An do hu mer hinnen d'Këscht voller Kiselscheng geschott. Wéi, Sonja, dir hat nees eemol d'Hand am Spill an du has du gefaart, du misst dech an der Vakanz langweilen. Hey Pit, a mat wat kënns du dann do ugereest? Ha, emol eng Kéier wou s du net als éischte mat der Nues vir wors, he? Dem Peffermeyer seng Harmonikaskëscht. Majo, déi louch hannert dem Holz am Gras. Et voilà! Psst! Hei an dëser Këscht sollt de Jempi, psst, Goldstécker verstoppen. An den Emil Peffermeyer hätt se mat heem geschleeft, psst, ouni dass iergendeen, psst, eppes an Uecht geholl hätt. Haha, clever déi do! Genial! Super! Also neen, eng richteg Gangsterekipp! An dat alles a mengem Hotel! Kanounendamp a Pistoulepolver!